Memwahi tshiṅwe tshifhinga ndi tama ngavhe muvhuso u na mulayo une wa ri ni fhaṱe nga semende ya vhuponi fhedzi nahone ni shumise yo themendelwaho. Ndi ngoho, number 1 PPC. Number 2 ndi PPC. Number 3 ndi PPC. Awe, vhathu vhahulwane vha khou amba. Inwi na ni na mushumo waṋu ngei brickyardini? Hai, o lady mani. Kha vha bve kha bindu ḽanga vho memwahe. Ri nga si ambe nga PPC nga nnḓa ha ma PPC ya fhano vhengeleni ḽa hardware. Ya, tenda vho ḓipfela o lady nga dzavho. Iya, shikitili nywenywe old lady. PPC yone ni i ḓivha sa zwine na ḓivhisa zwone tshanḓa tshaṋu, fhedzi ni balelwa nga u adzulula mbete waṋu nga matsheloni ange. Hai, o lady, kha vha vhe na some sense of occasion nyana o lady ma. Hafha fhethu hafha a si fhethu hono zwa tshifhinga soko amba zwithu zwo raloho. Hai munna ma PPC, no man. Hovhu vhu nga si vhe vhutshilo ha ramabindu washu wa foroma zwidina ene ra muṱhompha. Anyway, nṋe na mianu ro vha ri tshi khou amba nga ha ndeme ya u renga semende ine ya vha 100% local. So basically vho vha vha tshi khou amba nga PPC ye ya fulufhedziwa u bva nga ṅwaha wa 1892 thi sa Pretoria Portland Cement. A si zwone? A ro ngo ḽi vhona ngoho. Ai, nṋe nahone ndi tea u ṱuwa. Vho ntate muthusi, sangamisi, ndi khou takalela u amba navho. Ndombo mme muage man, ro vha ri kha ḓi sumbedzana nga ha ndeme ya u shumisa semende ine ya vha 100% local. Vhathu a vha zwi ḓivhi uri u renga semende ya cheap zwi guma zwi khou ḓura nga maanḓa. Hai, zwino fhano vha khou tou amba na muthu ane a tou ḓivha zwithu zwa quality yone yone. Semende iyi a yo ngo tea u dzula ya vhuya ya fhira miṅwedzi ya 6. Arali i songo vheiwa zwavhuḓi, guma yo wana mununu, ya mbo ḓi oma. Musi tshisala tshi swika hune ya khou tea hone, ya vha yo no vha tshipulumbu. Na arali ya vha tshipulumbu, a zwi tsha vha shapu ngori a tsha mixe ya shapu. Shapu shapu thi. Vhunzhi ha vhathu a vha zwi frustane hezwi. Ya, ndi nga ni vhudza mbuyelo nthihi ya u renga zwibveledzwa zwa vhuponi. Mbuno khulwanesa ndi ya u renga hafhanoni hayani ngauri local is lekker. U renga vhuponi zwi sika mishumo. Musi vhathu vha tshi khou renga vhuponi hafhanoni, ni ita zwa uri tshelede i kone u fhirela zwanḓani na u dovha u alusa ikonomi ya vhuponi. Ya, nahone tsumbo ya vhuḓi ya ngani yashu ndi inwi ma PPC. PPC yo ni tikedza bindu ḽanu u thoma musi ndi kha dzi foroma zwidina. Vha ni tikedza nga nḓila ine vha tikedza ngayo dziṅwe dzi SME. That's right. Vha ni ṋea tshomedzo na mitshini u khwaṱhisedza zwa uri vhadzulapo vhoṱhe hai vha tshila vhutshilo ha quality ya khwine. Hai, heyo ndi ngoho. PPC yo thusa muṱhannga wanga zwingomu. Ndo mu vhona a tshi khou aluwa na u bvela phanḓa nga bindu ḽawe. O thoma nga mushumi muthihi, zwino khoyu o no tou vha na vhashumi vhaṱanu vha tshoṱhe vhane vha khou shumela ene lune vha kona na u unḓela miṱa yavho. Ha, ri sa hangwe na mafunda na mbilu ya vhulenda ya vho ntate muthusi. Vha ḓivha thi nga u ṋea fhethu ha u shumela hone hafha kha hardware yavho hafhanoni. Ni songo zwi ita uri zwi vhe nga ha nṋe lini. Ndi fhano thusa muṅwe na muṅwe, zwihulusa vhaswa vhane vha khou ṱoḓa u khwinisa vhutshilo havho. Inwi zwo lelutshela vhunga mme aṋu vho vha khasitama khulwane ya PPC. Inwi o no tevhela vhuṱala havho. Ha ri musi PPC i tshi ṋea mitshini zwoṱhe zwa mbo ḓi tou kwakwana kwa. Ndi muloro we wa thoma nga saga nthihi ya semende. Ni na nnḓu khulwane yo nakaho nga maanḓa, ni na brick making factory ine ya vha yanu, na vhumatshelo hanoi ha vhusedzi ha vhu tshi khou tou penyelela zwavhuḓi nga maanḓa. Ya, zwoṱhe hezwi zwithu hezwi nga nṱhani ha PPC. Ndi tshibveledzwa tsha vhuponi tshi re na vhulondo tshaputshapu hafha fhethu. Hu sini kha vhadzulapo fhedzi vha ḓikagongwe hafhanoni, ho katelwa vhadzulapo vhoṱhe u mona na Afrika Tshipembe ḽoṱhe. Papa. Hai, a re vhathu vhashu, nṋe ndi na mishumo minzhi ine nda khou tea u ita ngei kugadeni kwanga. A vha ri ndi ṱuwe. O lady, ndo renga dzi mabaphanya hafha dzi broilers mbili u bva ngei ka veni tswuku ya vha i khou rengisa hafhaḽa khoneni. I nga vha farisa nyana baphanya ḽithihi, thi vha khou hayani? Hai, a thi ngori ndi khou hayani nṋe. Ni ḓo vhuya nadzo inwi muṋe musi ni tshi tshaisa. Mara vhone vho ri vho kha hayani musi. Ndi zwe vhone vha amba, vho muthusi na vhone vho zwi pfa ntate muthusi uri avha muthu shapu shapu vha khou ya gai shapu shapu. Ai, inwi. Ei, hoyu vha songo vhuya vha mu tendela, vha songo tendela vhana vhe ra tou beba vha tshi ri shengedza ntate muthusi. Ri vhabebi khavho avha vhathu. Inwi ma PPC, ndo ri ndi khou tea uyo u shuma ngadeni. Ni songo mbudzisa basa na tshipentshela nṋe. Mme muagi ndi nṋe vhano, ni khou mpfa? Mme a kago ane a ḓivhea sa ma PPC. Inwi ma PPC ni tou vha ṅwana. Zwino ndi nnyi ane a tea u vhudzisa muṅwe uri u khou ya gai dzimbudziso nzhinzhi afha? Ndi ri vha khou ya gai? Ei, jealous down. Ndi ya mini zwino? Uyu Reggie oyu ane a khou ita design yaṋu thi? Ei, u ḓivha tshiṱori tshawe mfowethu. Ṱoḓa u vhona uri kuroko ku koni fanelani. Sokhamandoni manyana. Ndo livhuwa muthu wanga. Na ḓivha ndi tama ngavhe vhathu vha tshi vhona vhukoni hawe na vhutsila hawe. Hei. Ei, Mashudu mavhi u ḓivha ya fhano dikagong fhedzi. Nahone ha khou wana thikhedzo ine ya tou pfhi mini vho. Ai, that's right. Ne ḓivha nga tshiisimane vha yamba. Ee, vha ri mini? Vha ri a journey of a million miles start with one step. Ndi khou ni vhudza, nṋe ndi ḓo zwi vhona, ndo zwi vhona, ndi a zwi ḓivha uri zwi nga dzhia muvhundu woṱhe wa dikagong uri u mu ise ḽifhasini ḽoṱhe. Mara ino ri na dzulela u mu tikedza, oh, hu si kale thi. Ndi khou ni vhudza nana, houḽa muthu u khou ḓo bvelela badi. Ni a ḓivha ngavhe zwi tshi tou ralo muthu wanga. Nṋe ndi tikedza vhoramabindu vha fhano hayani 100%. Ndi tikedza na zwibveledzwa zwoṱhe zwavhuḓi zwa fhano tsini. Local is lekker. Ee, hafho no to amba ḽone. Kha pfi hafhanoni. Ndi zwone zwine zwa tea u itea hezwo. Zwine na khou amba zwone thi, ndi zwe muṅwe wa tshiambi a ombedzela zwone kha ḽiṅwe ḽa dzi online SMME summit ya PPC. Ndo vha ndo rambiwa khayo ngei. Shulikiti, tshitwani. Ino no vha Mr Businessman wa fhano Dikagong. Ha, ni vho rambiwa na kha dzi summit dza PPC SMME. Ndi vho rambiwa. Shapu shapu a si hezwo fhedzi. Ndi dovha nda vha zwine na nga zwi vhidza uri ndi another PPC strength beyond beneficiary. PPC a i sokou vha mafhungo o fha muthu saga fhedzi ya semende ya quality. I dovha ya vha na materiala wa u fhaṱa wa quality ine ya fha vhathu. U khwaṱhisedza zwa uri tshifhaṱo tshine nda khou lingedza u tshi fhaṱa thi, u khou mpfa baby. Ndi khou ni pfa. Tshi kona u livhana na thingo ya tshifhinga. Nṋe ndi takalela dzangelo ḽavho na phisayo ya u takusa na gudisa vhadzulapo vhutsila u mona na shango ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe. Lwe vha vhuya vha zwi vhidza uri ndi fulo ḽa Strength Beyond ḽine ḽa khou manḓafhadza vhadzulapo uri vha kone u tshila vhutshilo ha quality ya khwine. Hai, nṋe zwino vho nyito ndi vhe jealous nyana. Dzikani. Ndi khou vha jealous. Abe ine the way ine amba ngayo a tshifhaṱuwo tshawe thi, a tshi amba nga PPC. No, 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 no. Ni nga tou na ita muṱaṱisano na semende. Oh, semende. Oh. Nṋe ndi to takalela fulo ḽa PPC Strength Beyond sa fulo ḽine vhuponi ḽi khou sika mishumo ine ya vha kha vhathu vhane ra vha ḓivha, ni a zwi vhona. Ei, lune na musi vha tshi renga a vha tea u ṱwa vha tshi timatima u renga semende zwi tshi bva kha uri vha khou i ṱoḓela mushumo ḓe. Kha ri ṱuwe hafha fhethu, ḓuvha ḽo kovhela nana. Kha ḓo vhona uri musi a tshi amba nga PPC khofheni yawe u ḓalani lufuno. Ma PPC muthu wanga dzikani mani, ndi khou ni vhudza uri nṋe ndi tou funa nga maanḓa u tikedza na u fulufhedzea 100% kha zwibveledzwa zwa lokhala, ni khou zwi vhona. Zwavhuḓi vhuḓi nṋe PPC ndi tou i funiswa nga nṱhani ha zwithu zwinzhisa. Ndi ya fhano Afrika Tshipembe, i na vhulondo, ya dovha hafhu ya ni pfufha musi ni tshi renga khavho, ende vha dovha hafhu ombedzela u fhaṱa dzinnḓu dzo khwaṱhaho khathihi na kha vhadzulapo. A thi kwana uri ya fhaṱa PPC. PPC ya fhaṱa. Yo no vha tsini na u nthwa nga tshidina. I tsini na u nthwa nga tshidina. Hai. U nga ri yo no tswa mbilu yawe baby. Hai, no, no, a ri ṱuwe. Hai, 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 hezwi a zwi tsha vha zwa lufuno, ni PPC, hai, ndi First choice yawe ma. Ni ḓo dzhola na PPC inwi.